Coucou les loulous, bienvenue à Chaque soir une histoire. Ce soir, je vais vous raconter Petit bateau. Un petit garçon vivait avec Petit bateau, qu'il avait lui-même fabriqué avec une boîte de conserve, un bouchon, un crayon jaune et du tissu blanc. Il adorait son bateau, ils étaient inséparables. Ils prenaient leur bain ensemble, ils dormaient ensemble. Chaque jour, ils allaient jouer au lac et naviguer toute l'après-midi. Le petit garçon tenait Petit bateau au bout d'une ficelle qu'il ne lâchait jamais. En général, ça plaisait bien au bateau. Mais parfois, Petit bateau observait les gros bateaux qui naviguaient librement sur le lac en se demandant quel effet ça faisait. Un après-midi où le vent soufflait fort, un nuage noir menaça le lac. La maman du petit garçon l'entraîna alors vers la maison, et dans la précipitation, il laissa tomber la ficelle du bateau. Le garçonnet poussa des cris désespérés en voyant Petit bateau s'éloigner sur le lac. « Mon bateau! Mon bateau !» Mais il n'y avait rien à faire. La pluie et le vent chassèrent Petit bateau vers le large. Là, il fut ballotté par les vagues, déchaîné. À un moment, un navire remorqueur noir et vert bardé de vieux pneus passa près de lui en crachant de la fumée. Ses fenêtres ressemblaient à deux yeux fatigués qui disaient « Va-t'en !» alors que son sillage repoussait Petit bateau. Petit bateau luttait pour rester à flot. Il remarqua à peine l'énorme ferry qui était sur sa trajectoire. Le ferry avait deux drapeaux et une cheminée rouge. Sa sirène grondait « Va-t'en !» Juste à temps, un coup de vent emporta Petit bateau à l'écart. Non loin de là, un hors-bord faisait une course de vitesse. Il était vif et élancé. Il lui cria « Va-t'en !» Le courant d'air qu'il provoqua fit trembler la voile de Petit bateau. Se sentant seul et effrayé, Petit bateau se laissa dériver vers un groupe de bateaux à voile qui rentraient chez eux en faisant la course pour échapper à la pluie. Petit bateau se retrouva près d'un gros navire à la coque blanche et aux voiles bordées de bleu. Pendant un moment, les deux bateaux fendirent les vagues côte à côte et Petit bateau se sentit important. Mais le bateau blanc se mit à pencher dangereusement sur le côté et à éclabousser Petit bateau en tonnant « Va-t'en !» La coque remplie d'eau et la voile détrempée, Petit bateau semblait être sur le point de couler. Oh, comme le petit garçon pouvait lui manquer. Au clair d'une lune drapée de jaune, Petit bateau dériva toute la nuit, seul et effrayé. Mais au petit matin, il entendit C'était le bruit d'un vieux bateau de pêche errant au milieu du lac. Sa peinture était écaillée et les entailles qu'il avait sur les flancs prouvaient bien qu'il savait ce que c'était d'être à la dérive sur le lac. Le bateau de pêche scruta Petit bateau et avec précaution se mit à tracer prudemment des cercles autour de lui. C'est alors qu'un miracle se produisit. Petit bateau se mit à tourner lui aussi, et une brise s'engouffra dans sa voile. Très vite, il commença à voguer sur l'eau, à naviguer pour de vrai à côté du bateau de pêche. Il se sentit fort. « Je m'en vais !» lança-t-il au vent. Il se sentait si bien qu'il n'avait même pas remarqué le départ vrombissant du bateau de pêche. Il n'avait pas remarqué la plage de galets, ni le banc jaune sur la berge toute proche. Il n'avait pas non plus remarqué le petit garçon. C'est au moment où le petit garçon s'écria « Mon bateau! Mon bateau !» qu'il le vit enfin. Petit bateau, fou de joie, agita vigoureusement sa voile, et à son tour le garçonnet lui fit de grands signes. Ce soir-là, ils prirent leur bain ensemble, ils dormirent ensemble. Et le jour suivant, ils allèrent au lac ensemble. Le garçonnet tenait le bateau avec une ficelle et la lâchait de temps en temps. Mais Petit bateau revenait toujours. Il avait trouvé sa place.
Voilà les loulous, l'histoire du soir est terminée. Je vous souhaite une très bonne nuit, faites de beaux rêves et à très bientôt. Bye bye.